Azul fell-awen i tikkelt nniḍen, ansuf yis-wen ɣer 101 tamsirt s teqbaylit i teqbaylit. Abrid-agi ad nawi awal ɣef usuddem deg umyag, neɣ asuddem n umyag. Newwi-d awal ɣef tseftit, newwi-d awal ɣef umaɣun. Abrid-agi ad nawi awal amek i nezmer ad nexdem awal amyag seg umyag yellan yakan. Ad d-sfehmeɣ. Deg umedya, mi ara d-iniɣ ers, wagi d amyag, d nekk ara yersen, neɣ d kečč, ers keččini. Mi ara d-iniɣ sers, mačči d win akken d-ittmeslayen ara yersen taɣawsa yellan deg ufus-is. Sers afus-ik, sers awal-ik, neɣ sers iman-ik. Ma ilin di sin yid-sen, bɣan ad rsen i sin, amek ara s-xedmeɣ yiwen wawal yernu ad rsen i sin? Ad iniɣ mserset. Neɣ ladɣa tilawin mi yettawin ɣef iqerray-nsent, msersent-tt, ta ad tessers i ta. Atan acu mi qqaren asuddem. S yiwen wawal ers, zemreɣ ad d-suddmeɣ awal nniḍen isem-is sers, amyag sers, d umyag msers. D annect-agi i d awal n tikkelt-agi. Tabadut-ines d acu-tt? Asuddem n umyag d asnerni n tekti n umyag s tmerna n tewṣilt, ad s-nernu tawṣilt i umyag s timmad-is. Amedya, ma tecfam di ddurt-nni akkin, newwi-d amaɣun yewwḍen, wagi yekka-d seg wawal aweḍ. Ma yili bɣiɣ, mačči d win ara yawḍen, d taɣawsa nniḍen ara yawḍen, ad iniɣ siweḍ, siweḍ awal-ik. Myawḍen, ma yili yiwen yewweḍ wayeḍ, ad iniɣ myawḍen, neɣ msawḍen, msiwḍen. Siweḍ, myaweḍ, neɣ myiweḍ, yakk d msiweḍ. Wwet, neɣ wet. Ma yili sin n gar-asen, wa ad yekkat wa, ad iniɣ myewten. Ma yella yiwen yečča tiɣrit, ad iniɣ yettwet. Twalim iwṣilen-agi d-nerna? Ttwet, myewet, siweḍ, s, myiweḍ, neɣ myaweḍ. Ad nuɣal ar wayeḍ. Ma nniɣ-d ad lḥuɣ, wagi yusa-d seg wawal lḥu. Ma bɣiɣ ad yelḥu wayen nniḍen, ad iniɣ selḥu, selḥu taɣawsa. Myelḥun, ad lḥuɣ yid-s. Mselḥun, wa ad yelḥu s wa. D wigad-agi akk twalam akka di tfelwit-agi, i yura akkagi s uzeggaɣ, i d iwṣilen neɣ d tiwṣilin i nrennu i umyag amagnu, i umyag n tazwara. Ad nesqerdec akk yiwen yiwen. Ma nenna-d amyag neɣ talɣa tasgelt, neqqar awal tasgelt-agi ma yili d aḥerfi, ur yesɛi acemmek. Talɣa taḥerfit-ines neɣ tasgelt, ma yili d amyag, talɣa n umyag, ma yili ur yesɛi ara akk iwṣilen. Deg umedya, am akka d-iniɣ eg, if, ru, af, as, wigi akk merra d imyagen yesɛan yiwet n tergalt. Neɣ yakk d yiwet n teɣri. Tura ad d-rnuɣ win yesɛan yiwet n tergalt akked snat teɣra. Ma d-iniɣ aru, ili, ali. Wagi daɣen, ur sɛan ara tiwṣilin zdat-sent. Amyag yesɛan sin isekkilen kif kif-nsen. Am akka d-iniɣ snat tergalin kif kif-nsent. Am akka d-iniɣ ečč, eǧǧ, err, ddu, fru. Mxalafent, ha? Fru, wali, afeg, sni. Wigi akk d imyagen yesɛan snat tergalin. Wid yesɛan tlata neɣ ugar, zemreɣ ad d-iniɣ snat, mxalafent, ad d-iniɣ dari, kker, gani, fruri. Wid yesɛan tlata tergalin, Nezmer ad naf imedyaten am izmir, fres, krez, kres. Twalam? Wigi akk d imyagen ur nesɛi ara tawṣilt zdat. Wigi qqaren-as talɣa tasgelt neɣ talɣa taḥerfit. Si talɣa taḥerfit nezmer ad d-nessuddes talɣa yessden. S tussda, d acu d tussda? Tagi d talɣa n umyag n wallus, n wayen yettuɛawaden, mi ara nettales taɣawsa, tigawt neɣ taɣara n kra. Deg umedya, ma akken nniɣ ger, ggar. Fru, ferru. Ɣer, neɣ ɣer, qqar. Twalam? Ggar, yessed. Ferru, er, yessed. Qqar, eq, yessed. Imedyaten nniḍen. Ttaru. Twalam? Ma kini aru, ttaru. Ttali. Ttaǧǧa. Ttɣimi. Twalam? Nerna-yas tt-nni i wawal, i uẓar n umyag. Tett. Teffeɣ. Twalam? Ffeɣ akked teffeɣ. Nerna-yas wakken ad d-iban tussda. S talɣa n tussda. Wagi dagi akk d imyagen yessden. Dagi d talɣa, si talɣiwin n umyag, i d-yeskanen allus, d-yeskanen aɛiwed, asnerni n tɣawsa. Tanemmirt-nwen, ar tamsirt nniḍen, qqim di lehna, ar tufat.